ua tau tiav tag li lawm ces wb mus ncig saib lawv lub zos yom. Mus ces mus xwb tiag, laj nyob li na. Wb mus ncig saib lawv lub zos no seb ho dav npaum li cas os. Ua li ntawd kiag los mas, thaum peb los na kuv pom ib co paj nyob puag tom ntug zos tod, puag tom kev tshuam tod na. Wb mus rho coj los cog yom. Ua li ntawd los mas, tab sis ua hauj lwm ib hnub no khaub ncaws tsw qaub tag li lawm. Wb mus da dej thiab hloov khaub ncaws tso wb mam li mus, es thiaj tsis txaj muag na. Ua li cas sab tom no ho tseem muaj ob peb lub tsev thiab ne? Sab tom no muaj ntoo thiab txias kawg li yom. Ua li cas kuv niam los ho tsis cia peb los nyob sab tom no ne? Sab tom no ntshe yuav xis nyob dua pob. Yog los mas sab tom no xis nyob kawg os, tab sis sab tom no tsis yog dab laug lawv li av lawm na. Yaj yuam, zoo li lub niag zos twg ntawm no lawm a, wb puas yuav mus lawm na? Thiab zoo li muaj ob tug Hmoob nyob tod txaj txaj muag mus lawm a. Niag Hmoob nyob puag tod zoo li kuv twb yuav paub ne. Phauj Npaim, koj sim saib zoo zoo seb mas. Kuv tab tom xav hais tias kuv yuav hloov siab, es kuv yuav hloov siab mus hlub leej leeg lawm xwb os. Vim hais tias nws tseem tsis tau nrog koj pw, ces txhais tau hais tias tsis yog kuv tau nws lub siab xwb, kuv haj tseem tau nws lub me cev nraug xwb thiab. Ces yuav zoo luaj li lauj, yog zoo npaum li no ces ntshe kuv yuav tsis tso nws rau leej twg li lawm. Ua koj tsaug ntau ntau nawb uas koj tseem pab qhia rau kuv thiab. Thiab kuv xav qhia rau koj paub hais tias txawm li cas los xij kuv hlub nws los hauv kuv lub siab, kuv tsis yog hlub nws los ntawm lub txaj lub chaw. Cov neeg uas sib yuav vim txoj kev pw ua ke xwb ces zoo yam nkaus li cov niam ntiav thiab cov txiv ntiav xwb ntag hos. Ho nyob li ntawm kuv thiab nws tsis zoo li ntawd. Txoj kev pw ua ke tsuas yog ib qho teeb meem me me ntawm txoj kev niam txiv xwb, qhov tseem ceeb tiag ces yog nws lub siab hlub kuv ib leeg xwb thiab tsis muaj niam loj niam yau, ces kuv yeej zoo siab lawm. Yog hais tias koj tsis muaj dab tsi yuav hais lawm ces wb yuav maj mus thiab os, rau qhov hais tias wb yuav maj maj mus de txiv tsawb thiab nplooj ntse, vim hais tias leej yawg tuaj saib kuv lawm es nws thiaj li tau nrog kuv noj. Wb mus tau lawm. Ab, niag ntsej muag niam ntiav, ob yau thov txim thiab os, kom twg koj pheej tsis txav kev no. Nyab, koj puas ua cas na? Ob niag ntsej muag ntawd, ua cas kuv ntsib nws thaum twg los kuv yeej yog tus swb xwb. Ua li cas thaum twg los koj yeej tsis pab kuv li? Thaum twg los sawv ntsia xwb yeej tsis nrog kuv cav nkawd li mas. Hu yuj, nyab, kuv cas paub nrog neb sib cav na, koj tsis pom tus phooj ywg twb tsis paub nrog neb sib cav thiab los? Neb tham txog neb tus txiv xwb cas paub nrog neb sib cav na. Yog koj hais txog qhov es nkawd tham tej txiv mas kuv thiaj paub nrog koj ces nkawd paub. Koj ces thaum twg los swb tas li xwb os, xyov yuav thaum twg es koj li mam yeej li os. Tsuav lig lawm thiab wb kav tsij mus tsev tsuag tsuag nyab. Thov txhua txhua yam ntawm koj rau kuv mloog li hos. Kuv lub neej yav tag dhau los nws yeej zoo heev li. Txawm hais tias leej yuav qhia rau koj los kuv yeej tsis ntshai li os. Tiam sis mas yog koj yuav leej ntshe kuv pab koj tu siab dhau lawm lauj, ces koj yuav tau ib tug kab txwv xwb. Thiab txawm leej yuav koj los yeej tsis ua cas li vim koj tsuas kheev kuv qub lawm xwb. Koj ntseeg siab npaum li ko ntag, hais tias kuv los kheev koj qub no na. Tus neeg zoo li koj xyov puas paub txog hais tias kheev luag qub xyov zoo li cas na. Tam sim no peb pab ntawm no muaj ib tug neeg kheev luag qub thiab. Tus tib neeg uas kheev luag qub mas yuav tsum yog hais tias los txeeb lwm tus lub neej los yog hais tias tus txiv mas thiaj li txhais tau hais tias kheev luag qub pob. Ho nyob li ntawm leej mas tseem tshiab li tshiab rau kuv xwb, vim nws tsis muaj leej twg li ne. Yog li ntawd koj ne, koj ho puas yog kheev luag qub mas? Niag ntsej muag no, ua cas nws yuav hais lus mob kuv ua luaj li? Kuv yuav hais li cas rau nws ne? Yog zoo li no lawm qhia kiag qhov tseeb xwb. Koj tsis txhob maj zoo siab. Yog koj yuav leej ces koj yuav tsis muaj me nyuam nrog luag. Koj puas paub hais tias leej twb ua tsis tau txiv neej yog kiag li? Kuv mus nrog leej nyob tau ib lub hlis, leej yeej ua tsis tau li cas rau kuv kiag li. Lwm hnub ces koj yeej kawg zoo li kuv xwb, koj yeej kawg poj nrauj khiav rov qab los xwb xwb li. Koj tsis ntseeg los koj mam li tos saib mus, koj yuav tsum paub xwb li. Ua, tej koj hais ko puas muaj tseeb tiag mas? Es leej yuav koj mus tau ib lub hlis, es nws yeej tsis tau ua li cas rau koj li ntag, es tsis tau nrog koj pw li los? Yog lawm, koj tau hnov lawm zoo li cas xwb. Tam sim no koj tab tom yuav hloov siab lawm puas yog na? Yog los mas, kuv tab tom xav hais tias kuv yuav hloov siab, es kuv yuav hloov siab mus hlub leej ib leeg lawm xwb os. Poj Npaim, koj ua dab tsi xwb os? Koj puas khoom na? Koj tuaj los Yaj Yuam? Kuv khoom kawg los mas, koj muaj dab tsi na? Tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis hnub no kuv yuav mus saib peb daim teb na, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag, koj puas kam nrog kuv mus na? Es mus tam sim no los yog thaum twg mam li mus na Yaj Yuam? Yog koj khoom no ces wb mus sawv ntxov no no. Ua li ntawd mus los tau los mas, hnub no kuv twb tsis ua dab tsi thiab. Es yog li ntawd koj yuav mus saib teb dab tsi na? Twb muab nplej ntaus tag coj los cia lawm es yog koj tseem yuav mus saib teb dab tsi thiab? Yog los mas, twb muab teb ua cia tag lawm os, tab sis kuv kom koj ua kuv khub wb mus saib peb kuv niam wb daim teb tsawb xwb os, seb puas tau muaj txiv tsawb siav es wb ntaus los rau peb noj tso, yuav muab nws muag es kuv niam wb yuav nrog koj pog neb siv zos thiab. Ua li ntawd los mas, yog li ces cia kuv npaj kawm tso es wb mam li mus. Nyab, kuv nug koj dab tsi koj xav li cas? Es nyab, nej kuv pom koj tus qub txiv ntawd, yog li cas koj ho tsis yuav nws lawm na? Koj puas paub hais tias tau kuv tsis yuav nws los nws niam phem phem li nws. Kuv nyuam qhuav mus nrog lawv nyob peb hnub mas nws niam cem li cem xwb os, koj tsis paub los? Twb tsis tas li ntawd los lawv txom txom nyem mas noj kua txob ntxuag mov nkaus xwb os, yus thov dab tsi los yeej thov tsis tau li thiab. Tsis tas li ntawd na, kuv niag qub txiv ntawd ntshe yog niag kab txwv xwb hos, es kuv thiaj tsis yuav lawm. Npauj Npaim tsis tau nug neb es hais tias yuav nrog neb khiav ntawm lub zos no mus no, tab sis hnub twg yog hnub neb yuav mus na? Noj peb caug tag los yog hais tias yuav mus ua ntej txog peb caug na los? Kuv pog hais tias kom wb mus ua ntej txog peb caug no, yog hais tias neb mus no ces kav tsij npaj os.